¿Qué tal? ¿Cómo están? Espero que estén muy bien. Quiero enseñarles o convidarles con un pequeño ejercicio que es muy bueno para aflojar toda la musculatura mandibular y es muy bueno para el caso de quien padece o sufre bruxismo. Por lo general a la noche cuando nos levantamos tenemos esa tensión, hasta dolor de cabeza, producto de toda esa tensión que a veces de una manera silenciosa se va aglutinando, se va concentrando en toda la musculatura de lo que es nuestra boca y la parte inferior de nuestro rostro. Entonces con estos pequeños ejercicios, pequeños masajitos que vamos a hacer en esta ocasión, vamos a buscar ayudar a destrabar y aflojar justamente los músculos referidos con la zona que es la que nos genera tensión y por supuesto la presión en los dientes con todas las consecuencias que seguramente conocen y conocemos, de que se pueden romper dientes o el mismo dolor en sí mismo en las encías. Para comenzar, vamos a identificar sobre nuestros costados del rostro la unión entre la mandíbula superior y la mandíbula inferior, donde se unen. En este punto, ahí vamos a ubicar nuestros 3 dedos mayores de nuestras manos y vamos a realizar 36 círculos hacia un lado y 36 círculos hacia el otro. En este caso yo voy a empezar haciéndolos hacia la oreja. Entonces hacemos esos 36. Generando cierta presión, la idea es como tratando de que el dedo se meta entre la intersección de los dos huesos, de la mandíbula superior y la inferior. En ese punto vamos a realizar los 36 hacia un lado. Puede doler, puede molestar, eso quiere decir que el músculo está fatigado. Entonces va a venir muy bien este ejercicio. De esta manera y después hacia el otro lado. Yo hice hacia la oreja, ahora voy a hacer hacia adelante. También 36. Soltamos despacito. ¿Y cómo continuamos? Vamos a continuar con otro masajito. Vamos a masajear las encías superiores, pero desde el exterior. Es decir, que vamos a usar los mismos 3 dedos mayores de nuestras manos y desde esta zona, donde el pómulo, el hueso del pómulo hace la depresión, vamos a masajear hacia abajo y hacia el centro. Por la cara externa, es decir, arriba de la piel y del labio, vamos a masajear las encías, sentir que la presión la ejercemos en la encía, no sobre los dientes. De esta manera vamos haciendo. Podemos hacer 12 veces masajeando. Yo lo voy a exagerar para que lo noten hacia abajo y hacia el centro. Siempre en la zona de las encías, no los dientes. Y lo mismo vamos a realizar de la parte inferior. Vamos acá en la depresión que hace la mandíbula, vamos a ubicar los dedos ahí y vamos a hacer, en este caso, hacia arriba y hacia el centro de nuestra cara. También 12. Por supuesto, puede molestar, puede doler. Eso quiere decir que está fatigado toda la sección. Lo que estamos haciendo es que el nervio
de los dientes también se relajen, toda la parte de los capilares sanguíneos de la zona. Nos puede dar de salivar mucho, es normal. Y vamos masajeando. Siempre en la sección de la encía tocamos. Desde el exterior buscamos. Acá arriba, cerca del labio, va a estar los dientes. Más hacia adentro, hacia abajo, va a estar la encía. Y ahí trabajamos. Muy bien. Después de esto vamos a identificar los pulgares y los vamos a poner en esta zona de nuestro cuello ahí. Y vamos a aflojar el músculo de la lengua. Entonces vamos a hacer con el pulgar empujar hacia adelante y hacia adentro suavecito para no hacernos mal, pero vamos a hacer este ejercicio. Yo lo muestro de esta manera, si ustedes lo ven, cómo hacen los pulgares. Y también suavecito, desde atrás hacia adelante, 12 veces. Y aflojamos. Y por último, lo que vamos a hacer es tratar de cerrar la mandíbula, es decir, elevarla, pero con los dedos en una especie de gancho vamos a tratar de frenarlo. Ese ejercicio va a hacer que también se amplíe la musculatura que une las dos mandíbulas y afloje toda la sección. Entonces el ejercicio es tratar de morder, pero con los dedos tirar hacia abajo para que eso no ocurra. También vamos a hacerlo 12 veces. Entonces colocamos, como les decía, a partir de los caninos hacia atrás los dos dedos índice. Y aflojamos. Por supuesto, me limpio las manos. Por supuesto, nunca tenemos que mordernos los dedos, porque estamos jalando, empujando hacia abajo. Es el ejercicio. Van a sentir que toda esta zona se afloja. Y de esta manera descansamos y así terminamos con esta pequeña rutina de masajes para evitar generar esa tensión que nos lleva en los casos más graves al bruxismo y demás dolores que tienen que ver con una tensión también en la cabeza y a veces nos generan jaquecas y demás, o tensión en la parte cervical. Este ejercicio también es muy bueno para las tensiones cervicales posteriores y dorsales y viene muy bien para eso. Lo pueden realizar antes de irse a dormir o en caso de que estén haciendo alguna tarea y se reconozcan que están tensando o apretando los dientes. Espero que este ejercicio les sea muy útil. También pueden dejar sus comentarios o sus dudas a la base de este video para así también generar un vínculo y un diálogo si hay algunas dudas o necesitan o quieren compartir alguna experiencia. Espero que anden muy bien y nos vemos en cualquier otro momento con otro ejercicio para la salud energética de nuestro cuerpo. Paz y plenitud en sus corazones. Muchas gracias.